Mukanda wa Daniel, shapita wa mwanda mukulu. Muchikena kumona, chisatu chabukokeshi, bwa mukalenga bele shasa. Chikena kumona, chaka mweneka, kundi mema Daniel. Bu mwaka mweneka chi, kundi kuchibangi dilu. Naka mona maluha, muchikena kumona. Hanaka amona, naka manyane, ndi mushushana. Luhangu lunena, luamukalenga, luamu province, waelama. Muchikena kumona achi, nakadimona, hehi nemusulu wa ulai. Unakabanduluka, nakatangila, ekumona, chimpanga chakadi, nesengu yibidi. Chakimana kumwelelu wa musulu, nsengu eyi, yakadimile, kadi lumwe. Luaka hita lukwabo bule, ne lusengu alu, luhita bule, luaka mena, kunyima kwa lukwabo. Nakatangila, chimpanga, chituta sengu, kuluseka lua ueseta, lua noda, ne lua sud, kakwa kadinyama mikwabo. Yakamanya mwakuimana, kumpala kwachi, kakwa kadi munga. Wakamanya mwakuhandishibwa kubukola bwachi. Kadi chakenza bumwaka sochi kwenza. Chakadi bandisha kabidi. Hana kadi ngela meji amwanda yeu ekumona mpumbu wambuji. Wakadi ufuma kuluseka lwa ueseta. Uhita hamutu habula babonsu. Kayi ubulenga. Mbujiyeu wakadi nelusengu lumweneka hatoka to. Hankachi hamesu andi. Hakafikeye kudi chimpanga chakadi nesengu yibidi. Chinakamona. Chimana kumwelelu wa musulu. Wakayalubilu wakuchibunda nechiji chikol. Nakamumona ufika hehi nechimpanga. Wakachifuila chiji chikola, wakabunda chimpanga, wakachibula sengu ya chiibidi, chimpanga kachakadi nebukola kabidi, wakuimana kumpala kwandi. Kadi mpumbu wakachituta hanshi, wakachidata kakwakadi munga wakamanya mwakuhandisha chimpanga kubukola bwa mpumbu wambuji wakenza maluma hita bunene kadi haka hiteye bukola lusengu walu lunene lwakachibuka mikwabo yinai yaka mena mumwaba walu mitangilangana nempehela yinai ya mujul lusengu lukwabo lusengu lukesa mene lwakahatuka kulunga lusengu lwa munsengu ayi inai lwa kajunda tone haka hitalu bunene kuluseka lwa sud lwa eseta ne kuluseka lwa bula babulengele lwa kalwa lunena bubintu bya mujulu lwa kela misumba mikwabo ya mitoto hanshi lwa kayijata mwinshi mwalo lwakadivuisha bunene bu mukokeshi wa misumba ya bamujulu lwakamunyenga milambu yandi ya kosha ya bwacha lwakanyanga mwaba wa chitendelelu chandi bakafila musumba wa mujulu ne mulambu wa kosha wa bwacha kujilu bwalu bwadi tombokela nzambi lwakela malu abushwa hanshi lwakenza bumwakadiluluswa kwenza lwakatuta likasadimpa hashisha nakumva mukwabo wachijila wakulwa mwibidi wachijila wakakonga wakadi wakula jambedine kumusha kwa mulambu wakosha wabwacha bwalu bubibuji buvuisha kabutu nekufila kwa chitendelelu ne musumba wa mujulu
bwakuda chibwabi mwishi mwamakasa malwa akamweneka muchikena kumona neyikaleku musangu bulamunyi yeya wakamwitaba ne to ne hahita matuku dinda ne dilol binunu bibidi ne nkama isatu hashisha ne balengeja chitendelelo hashisha mema Daniel hana tangila chikena kumona yechi nakadingeba kuchijingulula ekumona chimfwanyi bucha muntu chimana kumpala kwani nakumbodi ja muntu difuma munka chimwa musulu wa ulayi jambane kabaliyele jinguluila muntu ewu chikena kumona yeye wakasemena habuihi ne mwaba unakimana hakafike yeku naka kwa chikabowa bukola naka twampala wanyi hanshi kadiye wakangambilane teleja wewa mwana wa muntu chikena kumona yechi chidi chikuleja malu wa muchikondo chakunshi kidilu hakadiye wakula nanyi naka chala mufwa chihuka mutwa mpala wanyi hanshi kadiye wakandenga chanza waka ngimanyika kulu wakamba byandine mona nenkumanyisha malu alialwa muchikondo chandekelu wachichi chikola chanzambi bwalu bwachikena kumona echi chidi chileja malu wa muchikondo chisungula chakunshikidilu bwachimpanga chiwakamona chakadi ne sengu yibidi sengu ayi idi bakalenga babena madayi ne babena felasa mpumbu wambuji udi mukalenga wabena jelika lusengu lunene lwa hangachi hamesu andi ludi mukalenga wakumudilu bumwakati chibulabo lusengu alu ne bumwaka mweneka nsengu mikwabo yinai mumwaba walu nunku kabidi makalenga anai ne abika mahatuka muchisamba chandi kadika yena ne bukola bwandi muchikondo chakunshikidilu cha makalenga havulanga na malu mabi mukalenga mukwabo udine mpala walonji wadisu dikola ne wabudimu ne ajuka yeye ne yikala ne bukogeshi bwabunyi kadike na ubu heta kubukola bwandi ngayandi yeye ne avuija dibutuka diditamba bukola ne atuta digasadimpa mumalu mabi adiye wenza ne abutula bantu badine bukola ne bantu babansantu jachimwe bwabudimu bwandi ne atuchi shile bakwabo dikasadimpa kumashimiyandi ne yikala ne jambu bantu babun badikabayi banji kudimuka ne atombokela mukokeshi wabakokeshi mene chanza cha muntu kachi chimulenga chikena kumona chakukwambilabo bwadilolo nedinda chidi chabushuwa kadi wew sokoka chikena kumona yechi bwalubwa chidi chileja malu amatuku abunyi achidi kumpala mema Daniel naka hungila naka dinedisama matuku makwa hashisha naka juka naka kwachila mukalenga mudimu wandi naka lubakana kabidi bwachikena kumona yechi bwalubwa chaka chijingulula